Tu chunga i sopi pastor ho, jaum tah ho lacha Pathen natong ho thina chungchanga ina sei banjom jiuvin, seichim thei ahipoi. Ajeh chu mi thupi, mi loupi khat, Pathen manchah ho chu ahung thi teng uva le koiman amoh mil lou ahin. L Haokip in pastor athi ho lah a, pastor vumtham, V Sitlhou chungchanga ama in vision ana nei dan le ama in ana lainat dan aseina hi velvetna ana nei utin. Tu chung vangset umtah a thina toh pastor thum ho lah a, Pastor V Sitlhou chunga vangsetna hung lhung ding hi hetmasatna kana nei ahitai atin ahi. Aman asei bena chun, hapta masa a Bungpi le Ukhrul consultative meeting a chun Kuki nampi thalhenga Nagaland a Tangkhul le Kuki te kah a chamna um theina dinga Kuki mediator khatna, delegate khatna aga kalsonna report ana pen ahi. Hiche report apeh petna chun Pu V Sitlhou mel chu kavet le athi mel pu in kana mu in, meeting sung sese chu lungthim nommo tah in katou lhung kei in ahi. Mihem khat chu hitobanga athi mel pu a kamu ji teng adam sot ngai poi ti kahet jeh chun kalungthim acholdam thei tapon ahi. Ka umdan hoilou chu kum 60 val lah a upa khat koma kasei poh jap in, manlou lou kasei hi, mental problem nanei hi chu mi kisuh lou eitin ken jong kana nuisat in ahi. Tuni khon vang athilto ding hi kana vision masat dan chu ahin. Ken jong ni li lang sumil theilouvin kalungmitna athisa mel pu lima kana mu chu kalung himopi jingin kasuhmil ni toh kitoh in tunin, ahilou jan ni vel dungin, tu chungin athu bouva kana gelgel chu atah a mu thei in ahung umdoh in. Tunin ipi jeh a thi ham ti chu kagel in, kasongto le thil danga kasongto dih pon. Kuki nam sunga dinga tutua manchah thei tah le Kuki nam ngailu tah Ukhrul le Kamjong district boina chunga kineppi le sun um tah hijeh a melmate Tangkhul te hin ana tup masat nau hi sot ahitai. Ama pumdan hi Thadou ahin Kuki ahi. Operation hi 10 vei lang amihina a kibol ahitan, ama atahsa atha le ajung jong hi hat jou talou. Kuki nam sung ngailutna jal a Ukhrul boina mun jong ahung thei ahin, pachat um tah khat Kuki nam sunga dinga thudap thusa eiseipeh lah uva mi khat, pastor kisonpi um mama khat, kineppi um mama khat jong ahi. Tuni khon melmaten Churachandpur a pat Kangpokpi ahin jot diu ahet masat jeh uva, ama thana ding mong mong pre-plan ana sem uva ambush ana toukhom ahi kiti le kisei khel lou ding ahi. Amaho masang jep ma gari khat alhaidoh manin, church leader touna gari kiti chu tulai hin gari jouse lah hetdoh bailam tah ahi jeh chun, humpin akimat dinga aichahsa chu mun kilem ahung gei phatna, adel a achop toh amat toh athu banga it um tah mi pamai tah ho chu tha theina le kap theina mun ahung phatna ana kap u ahi ti hi seidoh nom vet ahi. Milham maimai mi 100 eitha ding sang uva Kuki nam thalhenga kalsong jing kisonpi um tah Pastor V Sitlhou eithapi u hi khatvei dinga galjouva kigel diu ahitan ahi. Tua jong amahon atup tenten u khat um nalai dingin kamudoh in, kalungmitna ahung kilangin. Ahile tuni ahung diu chu iti ahet u ham? Ahilouva le tuchung athinau amaho lampi a ahung lhai diu chu iti ana het u ham? Hiche thudoh hi aum thei in, donbut hahsa tah jong i um maithei uvin, achomlam tah a donbutna kipe hen lang hile, KBC kiti hi Tangkhul houbung ti thei ahin, Tangkhul ho noiya kikhaila houbung ahin, KBC chu MBC noiya um ahin, MBC chu Tangkhul te thuneina le vaihomna noiya um kit ahi. Hijeh a chu KBC houbung administration hi movement Hiche amaho administration hihen, a movement u phatah a het jing u, ipi abol uva, hoiya che uva, hoiya um pet u ham ti hi hetlou anei pouvin, tuni a hung ding jong chu, ahilouva tuchung thilsoh ding ti tau hite. Hiche hi security report jong hideh pontin, amahon hoitah a koi seilouva jong ahetsah u ahi. KBC, TBA, B kiti phot phot houbung idalhah lou uva le, langkhat a lamkai thilbol thei ho hi anop phat phat leu, alo chai jing thei diu dinmun jong aumin, kicheh diuva eihon jong neokhat igel diu, igel thoh diu hi hung poimo ding ahi. Tuchung isopi pau thina jong hi hiche ho themthem jeh, ahilouleh isopi ho thina jong hi hiche ho themthem jeh ahi. Tangkhul ho jong Christian ahiuvin, eiho jong Christian ahiuvin. Meitei ho chu non-Christian ahiuvin. Ivetna le, amaho chun, non-Christian Meitei ho chun, milham ho that jongleu, church leader ho chu jana apeh uva. Ahivanga i Christian chankhompiu Tangkhul ho hin i church leader ho jana apeh lou, hiche chu akikhehna ahi. Pohnat umdan chu. Tunung tuban teng jongle, sakho lam doctrine lang hihen lang, political lang hijongle, politics lang hijongle, jat chom chom hoi, inung ima hoitah a ikivet chen lou uva le, ithina diu, imanthahna diu hi atam lheh e ti hi akimudoh thei ahi. L Haokip in Pu V Sitlhou chungchang, aman lunggel ngaito ho aseina ivelvet nau hichan chu hintin, athinau jeh hi tua ihin sei ho hi nangin ipi ti nagel em? Ipi ti namu em? Comment a hin seiyin.